PCIC sei halo investigasaun ba krime organizadu transnasionál jogu ilegál iha Timor-Leste. Tuir relatóriu ne'ebé fó sai husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime, iha infiltrasaun krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha relatóriu ne'e, Organizasaun Nasoins Unidas alerta kona-ba infiltrasaun ne'e alegadamente envolve husi governante timoroan balu. Relasiona ho relatóriu ne'e, Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hateten, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál sei halo investigasaun ba kazu ne'e, hodi buka hatene ema sira ne'ebé envolve iha krime organizadu ne'e. Relatóriu ne'e demasiadu. Tanba ha'u haree husi aspetu pozitivu, Timor-Leste konsege estraga ou kebra network, jaringan ne'e, ne'ebé instala iha ita-nia Oekusi, apenas 3 meses operasaun. Ne'e progresu di'ak ida. Signifika katak iha duni provas ne'ebé ita rekolla, provas ne'ebé ita rekolla, iha duni nia elementu sufisiente atu bele konklui katak krime be syndicate scam ne'e realiza iha, akontese iha Oekusi, tanba ne'e arguidu na'in neen, na'in hira iha prizaun preventiva. Maibé relatóriu UNODC iha Bangkok, Tailándia ne'e, prontu, iha parte ida, bele hatete katak iha duni kazu ida-ne'e iha ita-nia rai, territóriu nasionál. Maibé iha parte seluk, hatudu katak iha Timor ninia komitmentu atu kombate kriminalidade organizada i transnasionál. Ho tempu ida muito rápidu, 3 meses instala iha ita-nia país. Ita bele pronunsia tanba kazu ne'e iha hela faze investigasaun. Labele, tanba segredu de justisa não pode ser publika sai ba liur. Durante operasaun ne'ebé hala'o iha RAEOA, Polísia Investigasaun Kriminál detein ema na'in 10 ne'ebé suspeitadu ba esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi. Relatóriu husi Departamentu Nasoins Unidas ne'e trata kona-ba droga no krime ne'e mós relata katak sindikatu krime organizadu sira-ne'e buka rejiaun sira ne'ebé ladún iha esperiénsia barak kona-ba kombate krime organizadu hanesan Timor-Leste hodi instala sira-nia rede. João Carlos, GMN.